ti Masakbayan. Nagsubang kayo man gaya mo ni Idirabi iti asawa, Marites. Da itati imbaga ni Nico itay limabas dito'y balay anapan nag-eskwela. Wan nanang, nauma akon iti panagbababae na. Ita, adaman sa balin. Kalpasan ti panakaduktal ko iti kabit na iti kanlabas. Ay, udayan da dya lalaki. Dilag na ka mo. Nairasagnan san ti panagbababae na. Husto ta ko na yun, nanang. Isumatla ka na yun asaan nga agaw-awid. Di imbagak nagsina kami laangan. Tamapanan iti ayan ti sabali manan a babae na. Anya, kat, anya nga iti kunana. Imanugot, nanang. Idi pa'y rabi apimanaw nga imot na ti sumagmamano akawas na. Ay, talaga ka di asaan yun ama urnos na iti bagbagiyaw. Kasanun dyan akyo. Iso ti kagrunaan na maapektaran iti panagsinayaw. Maawatan ni Nico day tananang. Tamakit-kita na mata ni tatang na ti agbidbidot. Pasaray damagan na no nagturugan ti amana. Tunggal saan asumangtot iti balay. Katadya ti planom ita. Tanagsina kayo mat gaya man at talaga kanila kay Mau. Diyak pa'y makapagpanunot na saya at nanang. Basta ikagumaak ti mang paadal ka ni Nico. Ati ko namdo rin, ha? Nagsinanda Marites kanti asawa na. Huwag ikaw. Kinumpirma kanyak day ta ni Marites itay. Na, di na kanon maanusan di pa nagbababae ti asawa na. Ay, duldugkit di da dya alalaki, ha? Di lang na kontentong ni ti pamilya na. Kahit ayan na ngarudan. Ay, katpimadawan na. Napaanan nakitan na iti babae na. Ay, talaga duldog alalaki. Kasya iti kayak na. Mangrugi manan nga agpamilya iti sabali. Di na lang arodan mabiyag ti pamilya na. Kasya man mati naramit na. Anya nga iti amom, no nakakita mo iti pagsadagan na. Mga no jay babae na ati mangbiyag ko na. Day talaang Nagrunak at ado itan ti kasta. Tapno pilyan ida ti lalaki. Pakitaan day ti kinarang ay ti biyag. Ang maging kakaano nga day ka. Ay katno kastaman bilang, agpadadan na iti babae na nga awad panunot na. Ay, anyan. Kahit ni Marites nga'y, kumusta? Aday je balay daa, agpaspasanaang. Di pa'y kano makapagpanunot na sayaat. Di na siguro namnamaan nga umanugot ang makisinakan kwa na jasawa na. Naimbagmat kit din natakastan tinapasamak. Kaasila ang ni Marites nga anak ta masaksakitan, tunggal maduktalan na nga adda babae di asawa na. Jay apo ko ta, ti pakaasya. Kag tinulong tayo Basta saan ta bay andang iti agina. Bay amaw, jay duldog amanogang ka. Saan mo tin nga gawawid ni tatang? Sipod na itirabiya nagsubang kayo? Saan mo na namaan nga agawid pa'y ni tatang mo anak ko? Ha? Nagsina kami. Isapin manawan di ti balay. Kasta ka din, nanang? Kapingingin manugot nga agsina kayo? Kasanuta pa itan? Di ka madanagan anak ko. Adaasi ti Diyos. Amo ka din natabaybayan. Agsapo laki ti trabaho. Tapno adalat na mausar iti panagadal mo. Nanang? Manipod ita, di mo namnamaan nga adda pa itad ni tatang mo. Napanon iti ayan ti babae na. Isong agsingsingpot ka anak ko, ta ikagumaak nga isakad ti panagbiag ta. Kat ikarik nga ipaay ko amin akasapulam. Nanang, agadala ka na imbag, tapno matulungan kan tumatan.
kaan, anak ko. Nasaya at matang tatang. Kaslaak na bang aran, gaputaawanan di kanayon amang burburibor iti panunot ko. Jakon pampanunuton no ayan na, tunggal marabyan, wano saan nga agawid iti rabi. Talaga nga awan, tinagbaliwan di asawam. Di makilnin ikaw, asaan na pulos ang nagbaliw ti amana. Sana bali tatang, tanakarukat kaming iti dayja sitwasyon mi nga agina. Kat mariknak na awan tinasaya at aturungan na, uray ituloy mi pa'y ti relasyon mi. Kat, anya nga iti planom ita anak ko. Agsapulak iti trabaho tatang. San mabalin ajak agaramid iti pamuspusan, tapno agbiyak kami nga agina. Amo ka din akong tulungan maipanggap iti anak mi. Ay, naimbaglaang nata nawa dati pa nagpampanunot mo, Marites. Di kagda nag-anak ka. Taada kami laang kaninanang mo amang tulong kada kayo nga agina. Agyaman nagtatang. Diyak amo doon niya ti Aramida. No awan kayo akanayon amang tartarabay kada kami. Basta anuan niya ti kasapulan yaw. Ibagayo laang, ah? Ikagumak ti agsapol iti trabaho tatang. Makaammo kayo kumapay lang iti apo ko yu tunggal awanak. Ay naadi mo pagdanagan ni Nico. Da kami kaninanang mau, di makaammo kan kwa na. Tunggal maduktalak nga da babae na, ket kumprontaat. Agsardeng mat, ngam kalpasan laang ti sumagmamano abulan, addan tumanan sa bali a babae na. Adamin itsura ti asawa, ken nalaing a makigayam. Iso analakamat ha makaala iti atensyon dabi ti babae. Agingga idi namin pinsan ana uma akon, ket ingkadeng kon ti makisina kan kuana. Awan panagkadkad na manang. Kaslakay kayat na paikit di. Iso nga iti day di matla arabii, ingkadeng ko ti panagsinami. Arig na naparutanak iti siit iti barukong ko iti day di agundaway. Kat di ta napanat mekakmanang, at talaga nga awanan panangipatag na kanya, ken iti anak mi. Uray kaskasano, impatag ko ti asawak manang. Iso analadingit anak mat, idi kinay kayat nakit din ti pimanaw, ngam ti urnusan mi kumati amin. Agingga iti dimtang daytoy nga altang. Tatang, ada ko maibagak kada kayo. Katsapay ko mata saan kayo nga agkadkad. Anya na ita, Marites. Kasla importante da ita kaibagam, anak ko. Un nga raw. Amo yung matakayat ko ti agtrabaho para kanini ko, nanang, tatang. Ngam nagrigat ti agsapol ti trabaho dito eh. Kano adaman, ang mga no apaguston to laang apara laang iti inaldaw akasapulan mi nga agina ti masweldo. Iso nga, ingkadang ko ti agaplay laangan iji abroad, nanang, tatang. Sigurado ka, Marites? Kabaalam apanawan ni Nico. Un nga raw. Agsakripisyo ak para iti masakbayan ni Nico, nanang. Tatang, katkid daw ako matulungan dak, tapno maka-applyak iti balasiw taaw. Awan mo't kid diti parikot iti dayta. Kayat mi kaninanang yaw, makarugi kayo manan nga agina. Agyaman tatang. Kan mabalin, da kayo kumati pangibatsak ka ni Nico. Day talagayam, awan ti parikot, Marites. Wan anak ko, awan ti parikot. Kat di ka madanagad, ta saan may abaybayan ni Nico. Sa dino pagilyan nga iti pag-aplayam, anak ka. Agaplayak ijay Macau, tatang. Ado ka no ti restaurant ijay nga agkasapulan iti trabahador. Kaya't kunday jay, tatang. Sige Gamnay, kita manaimbag anak ka.
Adaon ti manangalilaw ita apanawan. Siguradon ko matipag-applyan. Wan tatang, di kay agdanag. Naala, aramidem ti ammom apagimbagam anak ko. Kanayon kami, anak kasuportakan ka. Talaga mapan ka nagtrabaho di abroad, nanang? Wan anak ko, para iti masakbayam. Di ka agdanag, tadamat da apong mo abakat kan lakay apang ibatsyakan ka. Talaga gaya mapanawan na kun? Italaang da iti anak ko. Ngam ikarit nga alaan kanto, apaman asumaya ati trabaho, kan makaurnungak. Agdan natan tumatlaang niko. Promise, nanang? Wan anak, iso nga agsingsingpot kakabayatan ti kaaddam iti sidong da apong mo. Di mo ida ipaayan iti pagsakitan ti ulo dawan. Un, nanang? Promise? Kanayon kanto nga awagan anak, di ka agdanag. Adda ak tumatlaang amang tartarabay kan ka. Nanang? Ala, maturog ka nga ro dun. Tadapay klase minton bigat. Agpamanila ak tumatan anak ko. Tarabi iti flight ko amapan ije Macau. Aganad ka kanayon ha? Laglagi po nga umadayo ak para kan ka. Agsingsingpot ka, Juan. Un, nanang? Ikarit? Sigagayang ti bagbaga ni manang ko abaro akadwami ti restaurant. Ano tayong tinagan mo? Siyak ni Marites, sir. Syakmat ni Roland. Kapsat ko ni manang Elsa. Chinese ti asawa na, kat isudat akin kukway ti restaurant. Kastagayam, sir. Roland latan ti yawag mo kanyak. Masapol ang maoryan ka pa'y nanya tagbalin na trabaho dito ay restaurant. Di kagdanag. Adamod dagiti kakadwa makadaraan tayo ang mabalin at tumulong ka. In case adapay questions mo, kalpasan na maoryan ka. Agyaman nak, sir. Roland Gayam. Kasta mayroam ka niti kasta nga awag mo kanyak. Awan ti boss dito malaksit ka dagiti agasawa nga akin kukwa. Saysayatan tayo ti serbisyo tayo, tapno makatulong kami mat kada kayo. Agyaman nak, Roland. Kanam na maam nga aramidak ti amin na kabaalak, tapno magustuhan nyo ti panagtrabaho dito restaurant ti kabsat mo. Agyaman nak manan. Hello, Nanang. Hello, Marites anak ko. Kumusta ka ngay dita? Nasingpat ba't laka di dagiti amo? Nasaya atak mo't dito'y Nanang. Di ka agdanag. Nasisingpot dagiti amok, agraman dagiti kakadwak ditoy. Ay nasayaan ba't karot anak ko? Madanagan kami namin kaditatang mo. Di ka agdanag, Nanang. Kasadaak mo't la dita Pilipinas. Ado ti kakadwak akadaraan tayo. Agraman ti kabsat ti akin kukwa amang iman manage dito restaurant. Kumusta mo ta ni Nico, Nanang? Ay nagsingpot nga ubing ni Nico. Naggagat pa'y gaagadan. Nagnangato di grado na. Nagsayatan ngay? Apay, ayan na aya? Ringwata ka ni tatang mo. Taimbaga ka mapandala. Hindi pawin mo. Isumot lang nga iso arimwarda. Amog matanda giti aga po. Kanayon na nga agpasyar. No kasta kawan sirot ni Nico iti pagadalan. Mayat nga rod ano kasta, Nanang?
Kasta ti kayat ko, tapno maliwliwada. Sumurot kayo mat ngamin ano rumrumwarda. Ay anak ko, amo mo na sa anak ka na usap iti paspasyar. Ala nga rod, basta ganad kayo akanayon dita. Sige nga rod nanang, ikumustadak tulangan kanini ko. Baliwak tumanan ti umawag. Nasimpwet da ti amo, nang runa ni Roland, ti mangimatmaton iti restaurant. Kaslap nakabirok iti may sa agayem ka ni Roland manaw. Naistorya amin kan kwa na ti kinatao, agraman tinapasamak kada kami iti asawa. Barupay ni Roland, kat manipod nagamamuda iti anak ko babaan iti video call, nagbalinda maten anasingad. Marik nakakasla na addaan manen iti may kadwa nga ama ti anak ko babaan kan kwa na. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagdaton kanyak ni Roland. Kat jakmat kan nagpangadwa ang aklong kankwana, gapo iti nakita ka akinasingpot na, saan laang akanya, ludi pa'y kat kadnini ko, nga anak ko. Siguro mat Marites, nakarelax ka niti kaadata diti parke. Wan Roland, agyaman na ka. Amo ka mabambanog ka iti husto di restaurant. Isa masapol mat nag-relax ka tunggal day off mo. Ay, wan gayam. Madamdam ha, mapantaggatang iti ipatulod mo kadaniko, kastamatan kadag iti dadaktel mo. Ay na, saanan? Adamot ipatulog ko a kwarta. Umanayan day jay. Saan? Masapol nga damot may patulod ko para kadakwada. Nalabos samot tan day tingar aramidam. Nangruna ka ni Nico. Ang mga na may spoiled matan kan ka. Amin adawatan na ipapaay mo. Rumbang laan. Imbilang kun nga anak ko ni Nico. Kaya't ko nga ibilang nakmatan nga amana. Roland, Adutara pa ko para kada tayo atalo. Nangruna na agawit tanto ni Pilipinas. Awan ti plano kong agtalina dito iti mabayan. anya ti kayat mo asawan, Roland? Kaya't ko taagawid di lugar mi di Quezon. Adda nagatang ko adaga mabalinta pang ipatakdaran iti negosyo. Naibagak mo tanday takan ni Manang agraman kadag iti dadakkel ko. Kinapod nun magagaranda mo na makakita kada kayo kan ni Nico. Anya? Amuda ka dito estado kiti biyag? Amuda. Katapaman na makaawid tayo di Pilipinas. Kaya't ko ang maurnos ti may papan kada kayo iti sigod nga asawam. Tap nagbalin mo tan aligal ti panagdanata. Agyan mo na, Roland. Para abon na ka ti Diyos kada kaming agina. Patpatgan ka unay. Kat patpatgan kayo mat unay-unay nga agina. Patpatgan kayo, Marites. Hello, Nico anak ko. Kumusta kan? Okay, akmat nanang. Naimbag na mawag ka. Ni Papa Roland nga Ha? Papa Roland ko na? Ni, apay ka sa tiawag mo kanya Roland, anak ko. Isumot ti kayat na nanang. Papa kanon ti awag ko kang kuana. Ay ti mabit. At balintayin to kanon amay sa pamilya. Kasta ka di? Magustom ka di matlan ni Roland, anak? Launay nanang. Nakasingsingpot na ora tayo kanya. Damdamagan na nga ron niya kano ti kayat ka pasarabon to nagawit kayon ditoy. Kasta ka di, anak? Apay, magagaran ka mata na makakita kan kwa na iti personal? Siyempre matananang. Kaya't ko na marakop ni Papa Roland. Ala, di ka agdanag anak ko. Umadanin ti panagawid mi kan ni Papam a Roland.
nanang. Iso ni Roland, tikayan ayat ko. Agmano ak tata, nana. Kasya da ka ti Diyos, barok. Kasan na ka ti Diyos. Maragsakan kami ta kamaudyanan na. Nagamam mo tayo mutlaangan, Roland. Katagyaman kami, iti panangipatag mo iti anak me. Agraman ni Nico nga apo ko me. Patpat ka ko na ni Marites, nana. Kat amin napatagkan kwa na, napatagmutan kanyak. Ha? Nanang? Adda kayon? Uwan anak ko. Ay na, mailiw ako na yan kan anak ko. Hello, Nico. Papa Roland? Wen, siyak nga rod. Naimbag na nakita ka ni di personal Papa Roland. Ay na, sang kaistoryana ka ni Nico, Roland. Adda ka nun na singpet, apapa na. Ha? Agpaiso anak ko? Nanang, tunggal malpas kami nga video call ka ni Papa Roland. Istorya kadagos kadapong bakit, kanapong lakay tinagsaritaan mi. Amom nanang, kuna ni Papa Roland, lab na kakalo. Agpaiso? Nanang, saan ka di Papa Roland? Wen, love na love ko ni nanang mo. Kan kasta ka mutan, Nico. Ay, na yan. Alaagi na kayo pa. Ta isaga anak dagiti linutok akanan tayo. Amo ka na bandog kayo iti biyahe. Tulungan ka, nanang. Padayo gayam dito lugar tayo ti probinsya da Roland, anak ko. Wan tatang, namawan anyaman na. Nang runa kat kayat na kami nga ikuyog ka ni Nico. Takayat na kami kano ama-am-am mo ti pamilya na. Oo na yan. Talaga apat-patgan na kayo nga agina. No, si dadaan gayam amang yam-am mo kada kayo iti pamilya na. Wan tatang, kan mariknak at talaga na pudno ti panagayat kanyak ni Roland. Iso nalaan, ta sigurado nga agbalin apariko ti estadom anak. Saan pa nawaswas ti kalay sayo iti ama ni Nico? Legal kayo pa ilang agasawa nga oray no nagsina kayaw. Tatang, Amang ano dahi tanto ta agbalin ato bang iti plano yu ken ni Roland? saan siguro tatang? Takinapudno na, napagsaritaan may matunday ta, idiada kami pa lang iji Macau. Kat maragsakan naklaunay, ta si dadaan ni Roland amang tulong kanya, tapno agbalin aligal ti amin. Aya, ay kat nagsaya at ngay no kasta Marites. Nay, adala mon ti rabi ay. Ti nasaya at maturog tamutan. Ta ko namot nga agbiyahe kayo inton bigat, amapan iti probinsya da Roland. Anatim ako nam diti lugar mi, Marites. Nagpintas Roland, kasla nagbayatag na dito eh. Presko ti amin, nagado a prutas, kan makapasalibukag trik na ti aglawlaw. Bingarot Papa Roland. Dagi dati nagatang ko, kabayatan ti kaadak iti Macau, Marites. Nico, taltalunan mo tun dagiti kabagyan mi, ken adamot tun na ipatakdar abalay ko, amabalin tayon apag na idan. Ha? Dito tayong nagnaet Papa Roland? Wan Nico, apay, di mo ka di kayat? Kayat ko Papa Roland? Dito yak mo itong nagadal? Wan Nico, yenroll da kain ton pa nagsasarak iti may sa private school. Ha? Yay! Nanang, Papa Roland, mapanak pa itayan dagiti dingon ha? Ay, nene, di kagtaray anak ko, amang ano maitiklab ka. Di kagdanag Marites, saan naman ano ni Nico? Agyaman na Roland. Anya ngayon ti plano no, agtalinaad tayo dito, bilang. Nakasarita kundi pa nga maag. Arami din tayo upholstery kan pigiri dita may sapas at tisular ang nagatang ko. Malaksid lang iti patpatalan ko. Nagsaya atin Roland. Nasinop ka launay. Tanay ka gumaam ti nakaipundar iti sanikwam, kabayatan ti kaadam iji Macau.
Maipanakal ka unay. Agyaman ak Marites. Ken saan la dayta? Kaya't da papaken mama, adatan ti mangimaton iti rice mill, ta saan da ka na nakabailan. Ket amok ababaw iti panagbinadang ta. Agbalinto na progreso ti amin nga imatonan ta negosyo. Namnamaam nga aramidak ti amin, tapno makatulong akan karolan. Agyamanak, kan agyamanak itinalao sa panagayat mo kada kami iti anak ko. Ikarik nga agbalinto ana sa liwan-wan ken naragsak ti biag yung aginay ti sidong ko Marites. Iso nga iti kabiita na panawen, masapo la maornostan ti legalidad ti kasasaad mo. Ha? Aging ga legal pa lang ti panagasawa yo iti ama ni Nico. Saan ta mabalingag kalaysa? Iso ang masapol nga si kaswunta motten di may papan iti dayta. Anya, Roland. Talaga parabor na ka ti Diyos kada kami nga agina. Ipatpatag ka unay. Unay, Roland. Gapu kadagiti mangmangag ko balikas na agtaod iti bibig ni Roland. Apaman na nakapagsasarita kami kadagiti dadakkel na, kanayam amunak iti daduma akakabagyan na, inugimin nga inurnos ti amin. Saan na nagsardan ni Roland, aging ga iti dimi inununa nga inasikaso ti maipapan iti estado iti biyag. Inka gumaan mi asinapol ti sigod na asawa, tapno makasari kami maipapan iti legal, apan nakawaswas ti kalay sami. Dayjay ti medyo narigatan kami. Taididamo, kat saan akayat ti ama ti anak ko ti makikoordinate. Ngam iti jak amo arason, napanugot ni Roland ti sigod na asawa. Apaman ang nakapagkalaysa kami ka ni Roland, inrugimi matten nga imbangon ti negosyo mi, kagiddan ti panangimanehar mi iti negosyo nga intalot kada kami dagiti dadakkal na. Uray man adayo kami kadagiti dadakkel ko, sigsigurado ni Roland ang masarungkaran mi ida. Katno daduma, isupay amismon ti mangsukon kadakwada, tapno makabakasyon da dito'y ayan mi. Nagbalin man ang nasalimuot tinaglabas abiyag ko manang, nakasataklat ta, tanaparabol kanyak tinamarswa. Sapay la kumata nakaibati iti adal to'y pakasaritaa. Naparabor kan ka ti Diyos, ta saan nakaabinaybayan na pulos. Nagbaling ka na sayaat, iso anasubadan iti kinasayaat ti amin anapasaram arigat. Iti kasasaad mo ita, makunak anabaliwanan anamin pinsan, ti sigod anasalimuot a sitwasyon mo. Katsapay la kuma, taag talinaad ka anapakumbaba, kan agbaling kamot anaparabor kadagiti agkasapulan. Ti Masakbayan. Mama, agawid tayo kumain. Nagpapanawan dagiti nakitabon ka ni Papa. Lisa, anak. Husto kumain. Di kayo nagsangit, Mama. Sino nga tayo lalaki? Apay adi matla pumanawan. Italang alakitak data. Umay ka nga rodan. Agawid tan. Mabit lang, Mama. Kasaritak laday ta lalaki. Hani, kunak no datalangan tada dito'y ayan tinakaita naman ni Papam. Mabit lang, Mama. Excuse me? Nadlaw ko lang. Itay pingada ka dito'y nakaita naman ni Papa. Am-amom ka diti, amak? Siya ni Julius. Anak-nakmat ti amam. Ha? Anya dyan ang nagkuakinunam. Anak na ka ti asawak. Awan ti intensyon ko amang gulo. Kaya't ko kumalang ngayam amo ti bagig. Diyos ko. Saan ka nga, mo? Kad nakarkaro, saan ka maawat akabsat ko?
Lisa, bayam kumapay ngagpalawag ni Julius. Ha? Uncle Danny? Amamong late lalaki? Wen, katagpay so ti bagbagana. Siya ti makaamoy ti amin. Kaya't mo asawan, Danny. Amom nga da sa bali nga anak ni kapsat mo. Kat saan mo nga imbagbaga kada kami? Pangasiyo. Saan kayo kumanga agsubang? Diyak nagayatan ti kastoy kinatao. Diyak nagayatan na di makrilak nga awan amak. Kat, basol mi dayta. Kasta ka di? Saan? Ngamjak mo't pakabasulan ti kaadak ita ditoy. Diyos ko. Hanyan da ito'y apagdan. Nagpaiso kapsat ka. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan na ka ni Papa. Agwalwala nga kiti kalsada. Kabayatan di panagmaadyo napinta sa pagtaanan. Addaak iti kalsada. Agsapsapula kiti pakitaggadak. Tapno da pagbiag mo. Awan bibiyang may tibagbagan. Pumanaw kan. Saan da ka kasapulan dito eh? Jack Maklon, Mama. Jack Maklon na dapay sa baling anak ni Papa malaksid kanya. Anak, saan laan na si Kati nasakitan? Uray, siyak. Siyak nga asawa na iti talupulo atawan. Ipag. Manu atawan alinuko na tayo ni Papa. Manu atawan a pinagbalin na tayo atanga. Asino ti magipagarop? Akalaat nga damaam-amu tayo aputot day di Papa. Iti mismo at tabon na. Lisa, kaanakan. Diyak kumamat pa dyan, anak. Ngamitay ming-ming-mingak na imbag day dyan lalaki. Kaing-ingas launay day di Papam. Idi ka bambanwagan na. Mama, saan nga umdas day dyan pamanatnak na isukat kabsat ko? Lisa, kaanakan. Ipag. Nabayagan na kaya't kung ay baga dayto kada kayo. Naman niya, Uncle. Pinilim tinagulimak. Kabayatan na al-anlilawan na kami ni Papa. Pakawanandag. Ngamjak kaya't madadaal ti pamilyayo kadagidi apanawan. Patpatgan na kayo unay day di Papam. Napudno ay patpatag na kami. Apay ang naaramid na ti kastoy. Apay ang kinabaalan na ginuliban ni Mama. Lisa, agkalma ka kuma. Lisa, anak, pag-aasim. Agkalma ka kuma. Awanan day di Papam. Ang mga nukasayaatan no aklunan tayo laangan. Saan, Mama? Jack maaklon day to eh. Kat iti ka anuman. Jack tumaaklon nga dapay sa bali nga anak ni Papa. Iti rin nabii nga agmay sa kamat maturog iti silid mi ka ni Papam. Ikagkagumaak alagipan, no kaano anang rugi alim mamiis kanyak day di Papam, anak. Awan basol mo, Mama. Ni Papa tinanggulibkan ka. Ngam asawa nak ni Papam. Apay ajak pulos nadlaw. Kan kasano anamati ak kadagiti ibagbaga na arason, tunggal saan nga agawid diti balay. Gaputa na mati ka itinapod na panagayat. Gaputa patpat ng unay day di Papa. Lisa, anak. Aday pudnokan ka. Ha? Anya day ta, Mama? Idi na idalitan day di Papam. Ada na ibagana kanyak. May papan iti kaadda ti sabali aputot na. Anya? Apaya din yung imbaga adagos kanyak. Gaputa impagarup ko no agam ang mga ulaang day di Papam. Gaputa namnamaak asaan apudno. Gaputa mabutangak iti sakit. Aposible amariknak no bilang taagpaiso. Isumat lagayam. Asan ka unay anak laat? Idinyam amuna ti bagina day di Julius. Nalabit agaputa imunan anay baga kanyak day di Papam.
Ngam kasi tinakunakon, nang namnama akasaan apod no. Mama, katita, jak amuno anya tinasaksakit. Ti pananggulib ni papam kanyak. Wano ti kinapudno, asaan kun amasidir. Adya kun maipapas ti gurak ken kuana. Saan mata masapul aguraang mama? Ngam di na kayat asawan amasapul nga aklunan tayo adagos ti kinapudno. Imbubus ko ti intero a panawod ko iti amam. Iti pamilya tayo. Ngam iti likodan day ta. At dapay gayam sa bali a pamilya ni papam. Awanan day di papa mama. Datayo laangan tinabati. Nagsakit anak ko. Diyak mailadawan ti marikrinak. Ita nga awanan day di papam. Santurimwar ti palimad na. Di kag danag mama. Adda aklaan ditoy. Duata amang sango iti daytoy apan nubok. Uncle, kaano pa nga amuyo ti maipapan ka ni Julius? Nabayagan, Lisa. Kabambanwagan pa ilaeng ni Papa. Muna na anak ni Julius. Sakba nagkalaysada ka ni Mama. Anya? Oh, Kayat mo asawan dani. Adagaya man anak na. Sakbay ang nagkalaysa kami. when ipag. Ngam napasamak laang daydi. Gapo iti may sa Arabia na labas ti kinabartak na. Diyos ko. Isumat lagayam nga adadagiti gundaway nga awan ni Papa. No adadagiti espesyal nga okasyon. Kas kuma iti Paskwa. Kanayon nga ibagha na idi. Nga adda ka no business trip na iti sabali a lugar. Nalabit nga iti lakit ni lugar da Julius kanti inana ti papapanan na idi. Takas tamad tinakuna na kanyak maipapan iti palimod na. Katawan ti naramedyo, Uncle. Ah, Maituredyo tinagulimag iti naunday a panawan. Lisa, pinaadas ko a kinasarita day di papam. Imbaga ka saan narumbang kar aramidin na. Ngam di nakimpangag. Tasikon kan kuha na. Di na kanu kaya tatalikodan ti responsibilidad na. Ngam di namat kaya ta madadal ti pamilyayo. Isumat lagayam. Nga dadagiti ka nito akas na nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang na. Panagriknak at kaslaawan di ti balay. Kunak no mariribukan na ang gapo iti trabaho na. Ngam kayam. Ipag. Di kay lakadin na asyan iti kada kami, Uncle. Nangruna kan ni Mama. Kinapudno na kaanakan. Inaldaw amakon konsensya aksipod na amwak ti amin. Ngam pinilig tinagulimag. Kat day tatidak kalabidot ana aramit ko. Ado atawan tinasayang gapo iti dayta kinaulbod. Apay nga italaan nga impudnob ti amin, Dani. No kaano analadawan ti amin. Pakawanan dak kumaipag. Kaanakan, Lisa. Maawatak mo bilang kagura dakon gapo iti palimad ti kabsat ko. Ngam sapay la kumata mapakawandak matlaan. Sapay la kuma. Rumbang ko mga agladladin itak idi. Gapo ta kaitabtabon launay day di Papa. Num naglalaukan tirik na, gapo iti naduktalan mi apalimad.
Ultimo ti rumbang amariknak idi para kani ulitan ko adani. Jak maawatan manang. Yik-ikis ti panunot ko aguraak ni Uncle Danny. Gaputa nagilimod kada kami. Numyar arasa asmat tirik na. Naawan basol ti pangamaak. Talo panunot na anaimbag. At damat kinapudno ti rason na. Posible amarakrak ti pamilyami. Nunasapsapa anaamuan mi ken ni mama. Ti palimod day di papa. Aging gama iti may nga aldaw. Ginagara na kami. Ti putot day di ama. Nalabi ta sana ka welcome dito eh. Ngam sana rumbang aguli makaklatan. Awan ti karbang nga agsaw iti kasta. Nang runa no si sasangot ti inak. Jak pinili ang may tawa ka kastoy. Jak mat pinili nga ilimod na kada kayo day di papa. Ngam ti kayat ko. Bigbigan takmat ko nga. Kaya't mo abigbigan da ka? Itatapin mo sayan day di papa. Mangmangag mo ka di ti bagbagam? Sa anak nga may dito itap na mga riribok. Kaya't ko lang nga ilaban ti karbangak. Saan nagapo iti kinabak nang no apay nagpakita kon. No dikat gapo iti kinataok. Pues, apay nga rod anadakamat mo ti kinabak nang. No saan akwarta ti al-almanam? Tinak ngamin maawatan. Awan na pulos tinaibati kanyak day di papa. Pudno din makilak iti rigat. Ngamjak almanin apulos ti kinabak nang. Nalakalaang parakan ka nga isawang mo dayta. Ngam sa anak abasta mamatikan ka. Sikala ang timakam mo, no anya ti pudpud no arantam. Maawatan ka. Katadakan ka no dinak patsyan. Talaga ang maagak. No apay ngamin nga imayak pay lang dito nga ure amok ka masakitan aklaan. Talaga ang maag ka. No pagarupem nga aklunan da ka nga agbalin akamang ti pamilyami. Nasakit dagit isaw-sawang mo. Nga mulitak. Jak al-almanan ti kinabak nang. Tikid-kid daw aklaan. Bigbigan da kumamat aputot day di papa. Barang numapunasan ang mabimpinsan ni Direk ti kinapudno. Maipapan iti kinataok. Risa, balasang kao. Puno ka de, jay nadamag ko. Nga, adta ka nun nagparang apotot day di Rodolfo itiruar. Wan nga rod tata. Di mi pulos ni namnama dayta na pasamak. Ay, una yan. Nakasingsingpot day di amam. Iti pa nagkita dagiti kalugaran tayo. Jakla pag-arupan nga damat gaya mintalimang naapalimad. Napalalo mo ti pa nakaklaat mi ka ni mama. Idinadoktalan mi dayta tata. Ay, kitaan na ti plano yung ita. May papanit ti dayta na doktalan niyo. Iti inab. Diyak pa'y kata pagsaritaan ti may papan iti dayta. Saan pa'y analawag ti amin tata? Ibagbaga mo ti daduma kalugaran tayo. Masapul mapatawidan mo ti kabsat mo iti ama. Umanrugot ka kad iti dayta, Lisa. Diyak ka mo tata. Nariribok pa'y lati amin. Diyak pa'y la makapagpanunot iti nasayaat. Sapay la kumatama ornos yu ti amin. Taawan ti nasayaat nga itdan ti gura balasang kao. Makaamuditan tata. Makaamuditan.
Narita tayo kumay tinasayaat, Lisa, Julius. Mama, amo mo ta nagrigat kung aklunan ti may papankan ko, ana. Lisa, anak. Di ka madanagan ta maawatan ka, ading ko. Di nakawagan iti ading, ta saan ka kabsat? Ngam may sa adara tagtartaray ka tagiti orat ka. Dara? Day talaan ti pagpanpanakkel mo? Ngam di mo amo noon niya sakripisyo tinagdalanan ti pamilyami. Lisa, anak. Di nak mababalaw no kastoy man ti kinagubsang ko ita, mama. Tadyak pulos maipapas a panunutan. Akabayatan ti panagledled daang ta kadagidi gundaway akaawan day di papaiti den nata. Adagayam sa bali a pamilya a parparagsakan na. Nagbidot kay ti dayta. Ta saan kami ang nagbalin ang naragsak? Idi dumakdakkelak. Saan na nagpakpakita ti amak? Awanan na pulos ti suporta na kanyak kalpasan ti sumagmamano adara sa panagpakita na kada kami idi ubingak pa'y. Katita, kayat mo ti agsingir? Kayat mong aklunan da kaakamang ti pamilyami? Tapno at damot tawid mo? Diyak al-almanan ni aklunan dak. Kayat ko kumalang irespeto dak. Abigbigan nyo ti karbangak. Katsyak, ayan ti serbi ti karbangak. No itulok kulatan ang mapasamak dagiti kayat mo ang mapasamak. Lisa, anak. Amok ngagpapada tayo ita mariribukan. Agpapada tayo ang masaksakitan. Ngam agdadata ti kinapudno. Asaan a basol ni Julius ti basol day di amana. Maawatak, mama. Amin tayo dito'y kat biktima. Ngam apay ada tayo laang ti rumbang agpabusoy. Kaputa awanan day di amata. Awanan ti mabaling ko apagdamagan. Da kayo laangan ti nabatbati. Katday ka ti nasakit. Gaputa oray awanan day di papa. Masaksakitan tayo pay laang apada-pada. Agiaman na, kapidastret na dito'y pagtangan nyo. Kasi tinakunakon, lula na ni Julius. Kaya't kulak ko mga ilawlawang tibiyang ti apukok. Nuapay ang nagpakitaan ka na kayo. Kinapudno na, saada kaya tina ni Julius, nagparangpay ka na kayo ti apukok. Anya, ngamapay. Gaputa nagbutong ti anak ko. Amo na nga awan laban na kada kayo. Sika ti legal ga asawa day di Rodolfo. Baknang kayo. Ngam ti anak ko. Anak laeng ti adakan ko ana. Apay nga italaeng tapin mo sayo ni Rodolfo. Sa kayon to nagparang. Kaya't kumadya anak ko tinauli makapanagbiag. Ngam ni Julius. Kaya't naatakwatan ti pudno a kinatao na. No asino ti amana. No sadino ti naggapuan na. Kat ti kasukat na. Ti pan nakariribok ti pamilya ana ulila day di Rodolfo. Ay, dispensarin nyo lakuman. Saan nagkagkid daw iti dispensar para kini Julius nga apukok. No di kat para iti anak ko. Ti ina ni Julius. Gaputaging gaita. Nagdagsan pay laag abak-baklayan na tinapasamak. Amo kawan karbangan mi ngagpakita ita. Ngam kaya't milamamuan nyo. Analadingitan kami ba't iti ipupusay ni Rodolfo. Nagsakit a panunutan. Amay may sala at tao tigapuanan ti pan nakapasakit tayo. At taditaan, kabsapay lakuma. Tamapakawanda kami gapo itinapasamak. Katsapay lakuma, tamaaklon nyo ni Julius nga apo ko.
Talaga analaus apong to tinariknak para kan kuana. Ngamjak mat iliba, nga adda pasat ti pusok amang ibagbaga, nga awan basol ni Julius iti napasama. Kat saan arumbang aguraan mi. Nakarkaron ang nariribu ka na, gapo iti aglalaukan ariknak iti daydi agundaway. Agingga adimtan ti kanito, ajak pulos in pagaro. Mama, nakita mo ka di kawas ni Julius itinaudya pa nagsasarita tayo. Abot ti sapatos na. Kanti kawas na. Madlaw adaanan. Huwan anak, nadlaw ko ba't dayta? Diyak mo no maasyanak kan kuana. Uwan no anya ti mariknak. Saan nga ta nakababain? Nagbiag tayo ang naginawa? Ngam ni Julius kat saan? Idi, ti amok, doa talaang a pamilya ni Papa. Ngam ita, kasla jakon amo no asino at talaga ni Papa. Saan mo tamasapol nga aklo na maadagos ni Julius anak? Gabsapay la ko ba? Ta saan mo matakadurman? Gapo itinaggapuan na. Nagrigat, Mama. Sana kas Karina. Ngam idi nakita ka rimor itiri daw ti balay tayo ni Julius. Kasla, di magsantiriknak. Amang ano daytan ti mangipasibunaag. Amasapol alipata mon tiguram kan kuana, Lisa. Diyak kaya ti gulo, Mama. Diyak kaya ton ti Riri. Ngam kasano no tiranta na laang kat alaan na ti bingay na iti kinabak ng anapanawan day di Papa. Sika mismo ti makapanagnak iti dayta anak ko. Ngam ti saludsod. Kasano, no nagbindot ka laang iti panangipapan. Diyak ka mo no niya ti rumbang asawak, Mama. Mati kawak at talaga. Naibagtaada ka, Julius anak. Mabalid ka kadi akasarita. Sige, tita. Ngam, na may papanititawid ti pagsasaritaan tayo. Maawatak no sa andak kayat na ipayan. Saan aday tati kayat ko pagsaritaan ta? Nabayag a pinampanunot ko. Norong nga aklunan ka. Ngam kinagpaiso na. Kagurak ti amam. Saan asi ka? Maawatak, tita. Jakmat na gayatan da ito eh. Amom, ado dagiti nadlaw kon kani Rodolfo idi paylaeng. Ngam jaking kan kano. Ngam idi danda ni pumusay. Kat inaklon na nagbasol kanyak. Nga da sa bali a babae na. Kasla da ng bagsol kanyak iti daydi a kanito. Jak may ladawan, noan niya sakit tinarik na yo, tita. Tilinak amyo. Posible, anadagdigan pa iday taga pwede pa nagpakitak. Ngam kayat ko lang amayam amo ti bagik. Isong enterturod ko ti imay, simango kada kayo. Anak na kamot ni Rodolfo. Katuray na sakit nga aklunan. Adakar bangam amangam mo. No asino tinagtaudam. Agyaman ak. Uray kastoylaan. Naragsaka kon. Umdasan da ito kanyak. Tsaka mo no kabailan ka nga ibilang nga anak ko. Ngam bigbig-bigag ti kinataom. Uray sanda ka maaklo na dagos. Pagyama anak latta, ti panang bigbig yung kanyak. Saan kaya mapabasol no kastaman bilang ti marikrik nayo para kanyak? May salaan ti dawatag ka, Julius. Saan mo kumaga itulok? Amadadaal ti relasyon nyo itinabat-bati pa'y apaka naglagipan ka ni Rodolfo. Di Lisa, urnusam ti maipapan ka na kayo, no ka ba alam?
Imangbay ka ditoy. Tapno dawatom ti bingay mo itinapanawan day di papa. Saan ka di? Sala nga dayta. Kaya't kayo amam-amo na imbag. Kaya't ka masarakan ti pasat ti kinatawag anabayagan anapukaw kanya. Nagsaya atin? Itatapi mo saya ni papa sa kanto nagparang. Gaputa kayat ko ti mga barwanan. Kaya't ko asyak ti mangsulnit kadagiti nagkurangan ti amak kaninanang ko. Kat ti maalang atawid iti naibati asani ko day di papak ti sungbat day taatartari gagayam. Amak mo't ni papam. Oray binaybay anak. May sa adara tagtartaray ito orat mi adwa. Di mo amunoan niya tinapasaran mi iti si bibiyag pa day di papa. Kadagiti rabii asaan nga agawid. Dagiti luwa ni mama ang nagarubos gapukan ni papa. Kat di mo matamunan niya tinapasaran mi nga agina. Gapo iti kaawan day di papa. Dagiti panawon akasapulan mi ti presensya na. Ngam saan ang nagpakpakita. Kabaalam ka di nga ilaban day toy. Uray amom amasakitan kami kan ni mama. Diretsahan ka. Well, gaputa saan lang agaputa ito ititawid. No di kat kang runaan iti respeto ken panangabarwanan. Adtoy dagiti papeles amang ibagbaga. Nga adabingay mo kadagiti napanawan day di papa. Agyamanak. Diyak amo no, kasanong agyamanak ka. Saan ka agyaman? Diyak inaramid day toy. Gaputa maaklon kan aparte ti pamilyami. Inaramid ko laang day toy. Tapno awanan ti gulo ang mapasamak. Maawatan ka. Diyak amo no kabaalak. Nagsakit na panunutan ti inlimad kada kami ni papa. Ulitak. Pasensya kayo lakuman. Katagyaman na kada kayo ka ni mamam. Awan anyaman na, Julius. Kat pasensyakan. Ipaayab ko ba iti umno a panawon ni Lisa. Tapno maaklon na ti amin. Di ka agdanag, tita. Kat ulitak tagyaman kada kayo. Di kay kaya't apasakitan. Kaya't ko lang ang maamuan. No adamot lapasit ko itinapanawan ti amak. Pasensya ka mo, Ten. No jak pa'y amuno ka ano ak anakasagana. Mabalin aday to yan ti Rogina. Ti kinaawan gurang-gura mapasamak. Nakasagana ka agoray, Lisa. Aging ka amaaklon naktumatlangan apasit ti kinatao, day di papam. Mga baruhanan tayo. Awan ti mga yat iti sitwasyon nga ayan tayo ita. Kat mabalin asika ti makagapo, Julius. Tapno maaramid mi ti mamakawan. Agyaman na kada kayo, tita. Kat ulitak. Oray pa'y noaddan dagito'y apapeles. May papanititawid ko itamak. Kaya't kung matapanagnakan ita kada kayo. Napudno aki di insawang ko. Asaan kong alalmanan ti kinabaknang. Iso adag ito'y apapeles ngayon sa gana yo. Isublik mutlaan kada kayo. Takayat ko apanagnakan. Akayat ko lang abigbigan nyo ti kinatawag. Jak pulos almanan ti kinabaknang anapanawan day di papa.
Kat kagiddan ti panagarubos ti Luana, namin pinsan anapunas ti anyaman agura, sakit tinakam, kan aminan a negatibo akala at atimpuar iti ipupusay day di ama. Tinakdaran na ti kunana adi na almanan ti kinabaknang, tadi na inala ti tawid na, no uray na urnos aminan a papeles. Nas daw kami kani mama, isumaing kagumaan mi tinang takwat iti amin maipapan iti kinatao ni Julius. Pudno ti kunana adim makal iti kinarigat, kat pudno mataaming nga imbaga ti lola na iti naminsan na iso mismo tinakisarita kan ni mama. Nagadugayam ti saan mi nga amu maipapan iti day di ama. Ta idinam amu mi ni Julius iti mismo atabon day di papa. Impagarup mi kan ni mama no isuda iti inana ti makagapo. No apay nga adda dagiti gundaway asaan mi akaden na day di ama. Kadagiti napapatag na okasyon. Ngem saan matgayam, tanapanaknakan mi ti imbaga ni Julius, nga idi ubing paylaeng, at dala sumagmamano adaras a nagpakita kadakwada day di amak. So nga ni iti kinuna ni ulitad ko adani, analabit nga iti ayanda Julius di papapanan na, tunggal agpakada kada kami. Gapo kadagita, ingkadang mi iti inak adimin amon pay no anya ti kinapudno. No pay kasta, insagana min ti bagimi iti posibilidad nga amangan no addang tupay maamamumi malaksid ka ni Julius ngam na impaglaangan taawan matan manang. Tapno makasubadak mat ka ni Julius ad-addan nga inya sa dadko tirik nakkankwana aging ga namin pinsan anapunas ti amin a negatibo arik na at timpuar gapo iti saan anasayaat a panagam-amumi nga agkabsat. Nakitak ti kinasalukag ni Julius na uray no saan anakalpas iti adal, gapo iti kasasaad da iti biyag, agapuanan matlaangan ti kaawan suporta iti kadakwada day di papa. Kat dayawak unay ti kinataknan ti kabsat ko, ta uray no kasjay ti kasasaad na, napudno kadagiti insawang na, adi na almanan ti kinabaknang. Ngamjak binaybay ang ti kabsat ko manang, ta uray di na kumakayat, ingka gumaak at tinulungan, tapno maiyaon na ti pamilya na itirigat. Itamanang saan man anagarbo ti panagbiagda, mako na anakaaon dan itirigat, kat pakaragsakak launay. Napintas ti linangan mi ita, ultimo ni mama, kan ti ina ti kabsat ko. Kaya rigan na anasingad da nga agayem, kat day tatimang paspasalibukag itiriknak, tauray pa'y nang rugi itigura kan sakit tinakam ti panagam-amumi, na ikagumaan mi ana urnos ti amin, anagturong itinasayaat kan napintas alangan-langan. Nakiro ididamo ti salaysay mo, nung kabayatan amay bukbuksilan ti amin, ininot matlaang anagbalin ana urnos, aging ga itinagbalinan a makatignay rik na ti tunggal pasat na. At daladagiti banag asaan mo ana ilawlawag iti surat mo, namsapay la kuma, tanagustuam ti pan na kaiparang ti tunggal pasat na. Dayawan kayo, gapo iti panagbalin yo aman nakaawat iti inam. Sapay la kuma, tagtultuloy dayta agaladyo. Ti Masakbayan. Kamaudyanan na, adakon dito lugar mi. Sang 15 atawan ajak nagaw-awid. Adon tinagbaliwan ti lugar mi. Pigbintasan ti kalsada, ken nagadon tinagdadak kala balay. Sigurado ang maklat-lakit ni dagita agiinak, apama na makita dak. Diyan nga minimpakaam mo kadakwada ti panagawid ko, takayat ko ida sorpresain. Ni, nagdakkel mo ti balay da Tata Erning. Saan na nakas idi? At na nakatugaw dita sirok ti mangga. Ni Tata Erning dayta. Lumabasak pa Tata Erning. Day, sino ka tayan? Siyak na Ricardo Tata. Apay, didak ka din may lasin? Ricardo! Ay warn, si kagayang magpaysuday ta, Ricardo. Na, dispensarang barok na nabayag kami na di ka nagawid. Iso di ka nailasin na dagaws. Naimbagmanta na panunot mo mutla ang tinagbakasyon. Saan lang ang bakasyon, Tata? Talagang agtalinaid akong dito eh.
Sana kung nagsubli di balasiw taaw. Ay, nasaya at manukas ta, Ricardo. Dadakkelan dagiti anak mo. Naimbag no, may lasin da ka pa. Wan nga ron tata. Mabasit na pa nga ni di pimanawag. Awan pa'y nakamda, di pinanawang midako nam Ngam ita, ay saus dadakkel dan. Nga ron tata. Sige nga ron tata, Erneng. Patuloy ako. Amo ka masorpresa dalakit di. Iti da ito'y apanagawid ko. Amok anaklat kay ti daytoy nga isasangpat ko, Minda. Permi apay ati mo impakamu ti panagawid mo. Kaya't kayo sorpresahan ka dagiti ubing. Kumusta dagiti anak ta? Nasaya at damat. Adadapay lang iti pagadalan. Nga madamdamalaang sumangpat danton. Kasta ka di. Nakadun tinagbaliwan da iti balay tayo. Nagpintasan. Sana nakas iti pinanawak idi. Siyempre mo't agasam nga iti sa nga 15 atawan asaan mo panagawid. Aday ta tinagbanugam iti numano atawan. Agyamanak, Minda. Among matatunggal sweldo, talaga apat patuludan kayo. Day tamot tigapuna na panak iti balasiw taaw. Tapno may paayan kayo iti nasaliwanwan a panagbiag. Kat pagyaman ako na day ta, Ricardo. Pudno nga impatulod mo amin. Malaksid iti bagim. Ti presensyam. Iso di mo nabantayan iti panagdakkel dagiti umbing. Minda, amok nga daguram kanyak. Kanayon idi akit dawam nga agawit ak. Wanag bakasyonak. Namda kinararamid. Takayat ko ti makaornong para kada kayo a pamilyak. Amok day ta, Ricardo. Maawatak mo't kitdi. Ngamsapay kuma, tasaan kanto amas-mas daaw. No makitam ti reaksyon dagiti anak mo, apaman a makita da ka. Namnama akong day ta. Ngamin, awan pa'y nakam day dinagabrotak. Ngamsapay lang ko mata maawatan da, no apay anapasamak ti kasjay, Minda. Ella, anak. Ha? Sakta ito nitatang mo. Di na ka din mailasin. Pasensya kayon? Saan kayon ang mailasin? Maawatak, anak ko. Napayag nga awa na kititan nayo. Diyak nakita ti panagdakkelyo kan ni manong mo. Kanayon nga nga ibaga ni nanang abisi kayo. Tunggal damagak no apay asaan kayo nga agaw-awid. Pudno day ta, anak. Pinilik tinagtalinaid itadayo, tapno may paayan kayo itinasaya at apanagbiag. Ngam saan laang matakwarta ti kasapulan mi, tatang? Amok day ta, anak ko. Kat inal daw, apagbababawiak day ta. Apay nga ita kayo lang ang nagawin. Nagrigat ngamin, tatang. Narunak at dandani saan kayon ang mabigbig. Anak, oray din akong mailasin. Si katiburidak nga anak ko. Katpatpatgan ka unay. Nagrigat nga minapatsyan day taasa o. Nang runak at awan apulos ti pakalaglagi pa. Basta ipaayan nak iti panawon ang makabawi kada kayo, anak ko. Aramidak day ta. Sige. Diyak maikari, tatang. Maawatan ka. Tinapatag kat inikanak iti gundaway. Kat dakkel na pagyamanak day ta. Tinasaya at umunag ka pa'y Ella, anak.
Ay napasensyakan tan eh. At datamutlatan dito ayan tiri daw nga agsarsarita. Jay, anya aramidom dito silad ko. Kaya't ka lang nga kumustain, anak. Di nakawagan ni tanak. Tasaan ka nga mo? Ngam siyak pala ang ti amam, anak ko. Ama? Sa dinutayan mo, hindi pa nawan nakasapulan da ka. Namin ano kinid daw ni nanang agawid ka kuma? Ngam di mo mo't pulos pinatgan? Aklo nag-abindot day tangay naramit ko, anak. Ngam sa anak nagliway iti obligasyon ko kada kayo. Inal daw nga agtrab-trabaho ka di balasiw taaw para kada kayo. Para itan niya. Tapna damakan mi? Wen, pagyamanak na ita. Ngam nagadot okasyon a pinalabas mo. Awan na pulos ti malagip mo maipapan iti dayta. Tawan a pulos ti inatin daram. Jak nagayatan day Jay. Ta impagarup ko no husto ti aramidag. Husto para kan ka. Ngam saan? Para kada kani. Impaidam mo kada kami ti presensyam. Pakawanan na anak ko. Ngam kayat ko ti makasubot. Jak ibagbaga nga umanayan ti panagawit ko. Ngam nakasagana ak amang rugimanan. Naladawan ti amin. Limabasan ti panawon mong agbalin niya ama kada kami. Uray basit lang agundaway anak. Pakawanan na kuma. Jak amo na mapakawan ka pa'y. Ngam nasken lang nga maamuam anasakitan kami ti husto. Amok, anak ko. Ngam naladawon idi na ameris ko ang masapul gayam nga impaayan kayo kumay ti panawan. Saan laeng akwarta. No kaya't mamay pa ay ti tartari gagayam. Masursurum ko mga rod ti aguray. Napalalo ti panakasair tirik na kadadi tinangag ko nga insawang ni Jake. Ti inauna nga anak ko. Tauray asinumat ngamin. Talaga masakitan. Takalpasan ti ado apanawan. Apa nagsakripisyo. Tapno may paay ko amin akasapulan da. Agkakasakit pa'y abalikas ti ibakal da. Ngam nagtuptupulak manang. Inmulak iti panunot ko. At talaga siguro asya ti ayan ti bidot. Talaga siguro anad ko lang nga. Taimpang pangrunak ti makatagrad para kadakwada. Ngam jakmat ida na bantayan iti panagdakkel da. Kan pudnumat nga awan apulos ti napatag nga okasyon iti biyagda anay matama. Naibaglaan men tamaawatan nak ni Minda nga asawa. Nabsuga ka di matlaeng, Ricardo. Wan Minda, agaman ak unay. Awan karon ba nga pagyamanam. Asawa nak. Araramidak lang ti obligasyon ko kas asawam. Pasensyakan. Kasladyak nga minin amuno kasanot aramidag amakisango kada kayo. Nagbayag ka ngamin nga awan. Sa nga 15 atawan, Ricardo. Amok layta. Ngam naramid ko lang tikas jay para kada kayo. Para iti masakbayan niyo. Katundas ka din ti kwarta nga impat patulod mo. Tapno mapunas ti kaawan mo iti danami. Jak ingagaram Minda.
Amok nga ado tinagkurangak kada kayo. Asaan amagatadan ti kwarta nga impaw-pawit ko. Saan ka asidsideran, Ricardo? Ngam napuutan dagiti anak mo, asyak tinagbalin nga ama, ken inada. Pagkamangan, ken pagsadagan da kabayatan ti kawan mo. Siyak tinaglaklak am iti saem. Tunggal makitak ama di tinamnam dagiti anak ta. Nudyak masungbatan ti saludsud da maipapanken ka. Amok ana pasakitan ka. Oray dagiti ubing. Ngam sa anak anagbiag ijay anaragsak. Tainal daw akailiw kayo. Nakarkaro pa'y kada kami. Ngam saan ka mapabasol? Kinapudno na. Nabanugak mo tan nga agsaksakit tinakam na ka. Minda kayat ko ti makasubot kada kayo. Ipaayandak ko maitig undaway. Kunak matan, Ricardo. No siyak maawatak. May kagumaak nga aklunan ti amin. Ngam saan ko atangal ti pangedang dagiti anak ta. Maawatak. Kat nakasagana ak nga aguray. Tapno makapangabarwanan tayo manan. Nga imalatew, anak ko. Awan ngamin kadwak di tabalay nanang. Napan nakitsenda ni Minda kat simrek mo titi pagadalan dagiti apo ko yo. Kat kumustamat dagiti apo. Kaspay iti sigod nanang. Adayo tirik nada kanyak. Dandan ni saan da kakasarita. No sana siyak to muna makisarita kadakwata. Talaga kasta, anak ko. Mano atawan nga awan ka iti denada. Uray bastante da iti biyag. Sa balilat ta kumadya nakitkita da ka. Kabayatan ti panagdakkel da. Dayta ti dakkel abigdot ko nanang. Taim pagharup ko no okay lang kadakwada ti amin. Adda dagiti banag asaan amagatadan iti kwarta, anak ko. Amok ti panggap mo iti ipapan mo iti sabali apagilyan. Anapan nagtrabaho. Gam iti sabali abanger. Adda naliwayam a responsibilidad kadagiti anak mo. Maawatak nanang. Kat nakasagana ak maaguray aging kay agsubli tirik nada kanyak. Jak to sumuko. Nang runa kat makitkitak mo ti panagpursi kita asawak. Tapno maya sidag naman ang tirik na dagiti anak mi kanyak. Panunot ko man lang. Anya nga tano, saan ka na panakigasang gasa ti jabalasiw tao? Ricardo. No, pinili ko matinagtalinaad ka nagsakripisyo dito eh. Oray na regat ti panagbiag tayo. Oray apagpursito ti matmatgadak para iti pamilya tayo. Siguro, sabali ti taray ti biag tayo ita. Mabalin. Ngam saan na maisubli pa'y tinapalabas. Makit-kita kan mapalpaliw kong amin ni Jake. Kat mariknak tidak kalagura na kanyak. Ni Elamat. Kaya rigak ti may isang estranghero laeng iti panagkita na. Kaslawan kay mo di nga kun iti dahito ya pamilya. Saan da ngamin anairwam nga adda ka? Di makal da nga awan ka iti sidong ni. Nagsakit nga minarikrik na tunggal makit-kitak ti Jarda, Minda. Panagrik na kaslakla sa nga ili, iti bukod ka pagtagan. Maawatak ti kayat mo asawan, Ricardo. Kat makit-kitak mo't ngay kagkagumaam alito panti amin ang nagkurangam. Iso asaan ka na abaybayan. Agbababawi ak, Minda. Pagbababawi ak. Saan lang nga ti panahon nakaawan ko iti danayo. No digat kang runaan di panang ipariknak iti liday kan ili ho iti kaonggan nyo.
Numabalin la ko mga isublik ti panawan. Pinilig la ko man ti sana pimanaw. Jakla ko man insukat ti nairot nga arakop dagiti anak ko. Iti matgadak iti sabali a bagilyan. Ngamam mo kasaanan na maisubli pa iti napalabas. Pudno asaan mo na maisubli ti napalabas. Nang mabalin mo nga urnusan ti agdama. Kat mamati ak anarugyamon dayta. Anya ti kayat masawahin minda. Babaan iti panangaklon mo iti nagkurangam. Kad ti panakaawat, asaan analaka ti panangpakawan ken kadagiti anak ta. Ngam amok ama ipaito dayta. Sapay la ko ma. Katagyaman ak minda. Agyaman ak iti panang patibker mo kanyak. Ela anak, mabaling ka din agsarita ta. Sige, tatang. Agyaman ak anak ko. Kaya't ko kumati makasubot kan kay ti oray, basit labanag. Kaya't mo ka diti agpasyar. Mapantamangan ni terwar. Uray sa dino ti kaya't mapapanan. Sanan, okay ak lang di ti balay. Mawatak. Kasan ka apilitan anak ko. Ngam kaya't ko amaamuam ngay patpatag ka unay-unay. Amuyo ka di? No, the event iti school me, kat pa nagpapapicture. Ar-ara pa apag akalaat kayo asumangpet. Anak ko. Saan kayo si Mangpet? Iso ka na yun ang mapanunot ko, nga amangan mo sa anak anapatag kada kayo. Amangan no ni Manong laang tinapatag kada kayo. Saan na po no dayta, Ella? Patpatgan kayong agkabsat. Jakla na iparik na. Gaputa adayo akat nga rod kada kayo. Umapapalak ka dagiti ka eskwela, nga itulod kan sukunan dagiti tatangda. No maisublik la kumati na palabas. Aramidag anak ko. Ngam itataada akon. Mabalin tayo mo ti mga barwanan. Diyak ka mo, tatang. Mabalin mo siguro apadasan. Padasan tayo anak ko. Katsapay la kuma. Tauray maminsan laan. Makita ka nga umisam apaman a makitanak. Umdasan kanyak dayta, anak ko. Madlaw ko, tunggal makitkitak ida, di kinaadayo tiriknada kanya. Makitkitak lang ida naragsa, tunggal kasarsarita dati inada. Nasakitarik na nang pinanunot ko laangan, do sa dino ti paggapgapuan ti kasjay a makitkitak kadakwada. Amok aga po amin daytoy, kadagiti pisikal a nagkurangak kasamada. Takasi tinakunakon. Uray dagiti simple la ang apagten ti biakda, ketjak na atendaran, gaputa sa anak anagaw awid apulos. Napanunot ko amin dagitoy idi imbaga ti asawa, asaan amagatadan ti kwarta ti panawan, akaaddak kuma iti sibay da, kabayatan adumakdakkel da. Amo ka nasakit ti nagdalanan ti pamilya, iso ngayon karik iti bagi na aramidak ti amin, tapno maritupak ti amin anad kuranga kadakwada. Jake anak, kaya't ka kumama kasarita. Para itan niya. Awanan ti rumbo nga pagsaritaan tayo.
Anak, amok akaguranak. Katadakar ba nga magumura? Ngam sapay la kumatadanggan nakman. Sa anak agumargura. Talaga lang nga awanin ti marikriknak para kada kayo. Kaslawan kayo diti balay. Anak, amuyo ka di atunggal sumangpet iti ni ading ko diti balay nga agsangsangit kat oray la mabriyak ti barokong ko. Nang runa no ti makagapo kat ti panang sutilkan ko na dagiti kay ayam na gaputawan ka no ti amana. Jake, tapod numot namin. Awan kayo iti din nami. Ngamin, makumikom kayo ngagtrabaho para iti kwarta. Kwartan samot lang kami tinapatag para kada kayo. Jack ilibak anak. Talaga kasta ti kapanunutak iti. Impagarup ko na umdasan ti kwarta amang supusup iti kaawan ko. Ngam nagbidotak gayam anak. Talaga nagbidot kayo. Nang runa taawanan ti maaramidan nyo pa'y amang andingay kada kami. Kalpasan dagiti rabii a panagsang-sangit mi kada nanang. Gapoy tinakaro nga iliw mi idi kada kayo. Jack man mapunas ti sakita na riknayo. Kaya't ko ti mga paruanan. Nga oray kasano karigat na, anak. Kasano na nakarikyupan ti pusok para kada kayo. Kasano na awan gaya man pasatyo ti biyag ko. Nakasaganak amang oray. No kaano alukatam ti pusom para kanyak nga amam. Ikagumak ti agsakripisyo. Aging gamarik namanan nga dapay gayam pasat ko iti biyag mo, anak ko. Anak kata kayo dayta? Ngam saan kayo kumamang namnama? Tay bagbagada man niya aglunit ti sugat. Agtali na idlat ti saam, iti likodan ti panaglunit na. Nanang, adan tupay nga tagundaway nga agsublitisigod alinangan mi, kas may sa pamilya. Anak, jak mabaling nga ibaga, mapasama ka da, gusti kalkali kagumam. Saan adala ka ti mangrugimanan? Nang runa kat naunday apanawan, saan kayo ang nagdeden na? Ti oras na naglabas, saan na maisublay? Ngam ti pa nagbabawi, at dapay namnaman na anak ko. Kaya't ko nga'y parik na kadakwada. Asyak pa lang ti amada. Ngam kasla nagadayo tirik nada kanyak nanang. Diyak kamon na niya taramidag. Saan mo nga mo? Ngam iti inaldaw-aldaw ang makadandin nam ida. At dapay gundaway anak ko. Saan nga amin apan nakaabak kat kanibusanan? No maminsan, rugi lang day tati barumanan apan nakigasang-gasat. Ti saludsod, nakasagana ka kade para iti dayta. Nakasagana ak nanang. No dalakit di gundaway. Nakasagana ak. Aramidag. Saan mo asayangan ti oras? Aramidem ti kabaalam. Laglagi pem, nga adda kadagiti imam, ti masakbayan, ti pamilyam. Adalaman ti rabii, apay adi ka pala maturog. Diyak makaturog, Minda. Apay, kaya't munti sumuko. Naong makan ang mga ayo ka dagiti anak ta. Santo Apolo sa mapasamak na ita. Patpatgak dagiti anak ta. Kataramidak ti amin tapno may sublitisigod apan nakilangan da kanyak. Matlagayam, saan ka na kanayon nagpanunot? Ang mga nagsakit ka iti day tangar aramidam. Malagip ko lang dagiti sinayang ko panawan. Impagarup ko noong dasan ti kwarta, tapno maragsakan kayo a pamilyak. Ngamsaan mo't kayam. Napatpatag ka da kami ti presensyam. Maawatak ti panggap mo.
Kat pagyamanak unay dayta, tano saan ka nagsakripisyo iya balasiw taaw. Awan ko matikastoy abiyag tayo ita. Minda, Ngamkas iti kanayon nga ibagak. Jak igam tirik na dagiti anak ta. Nang runa tamadlaw iti panagsasauda. Amas pilyan dati kaadam ko maiti denada iti panagdakkel da. Uray iti apagkanitulaeng. Ngam saan ang napasama. Kat daytan tinangrugyan da agimurakan ka. Naaramid ko mati amin tap na maawatan da ka. Ngam iti panagdakkel da. Nagbaliw ti kapanunutan da. maawatan ka, Minda. Kadagyan mo nakita amin na sakripisyong para iti pamilyata. Mamati aka napatag ka kadagiti anak ta. Rumingring bawlaan ti sakit amarikrik nada. Gaputaim pagarup da amas pinilim ti kwarta ngam isuda nga anak mo. Saan apod no dayta? Di kagdanag. Bakit kita nga ikagkagumaam? Katamok asaan nga itulok ti Diyos. Nga awan to ti pagmamaayan ti amin nga aramidem. Ipaainan tumatlaang ti kalkali kagumam, Ricardo. Jake, anak, adadag iti banag akayat ko nga ibagakan ka. No may papanday ta ka ni tatang, already yun ibagbagapay nanang. Manong, ang mga numabalin mat nga ipaayan tayo ti may sapay agundaway ni tatang. Kas makita mo't, araramida na ti amin. Tapno masulnita na dagiti nagkurangan na kada tayo a pamilyana. Agpaysuti ko na ni ading mo anak ko. Apay Jake, awan ka din tinabatbati. Oray basit laeng apa nang ipatag di tapusom para ka ni tatang mo. Iti unos ti panagbiag ko. Siyak ti nagbali na pan nakaama ti kapsat ko. Siyak ti mga nandingay kan kuha na tunggal birokan na ni tatang. Ngam sa tinutayan na. Aday ti aday ho. Agipat patulod iti kwarta. Anam naman na ngay sulaeng ti makaparagsak iti pamilya na. Namin ano kinid daw yung agawid. Tap na makadan na tayo matitore apagbitlan. Ngam tinapulos pinatgan tigid daw yun anak. Kat na'y talaw na iti pagsakit ang tinagam ko. Manong, saan kumamat akasta? Sana perpekto ni tatang. Kinalikagaw man na laang nga ipaay tinasaliwanwan apa nagbiag kada tayo. Diyak lang amin malipatan dagiti naglabasan tayo. Adik. Nasakit mo't para iti amayo. Adi na tayo nakadan na iti naunday a panahon anak ko. Kat pagbabawyan na dayta. Iso akayat na asulnitan amin ang nagkurangan na kada tayo. Saan ka di pa'y nga umdas ti pakpakita na apa nagbabawi anak ko? Kasta ka di katangkad ti pusom, Jake. Sorry, nanang. Diyak igagagara day tama ikrik na. Ngam kinapod no na. Napatagmat kanyak ni tatang. Day tatikikis ti puso. Matlagayam, anak ko. Isuga ipaay mo ti pamakawan mo iti amam. Tapno maibulos mo ti saam amarikrik nam. Aramidam day ta para iti bagim, anak ko. Una nang. Kat pakawanan da kumalalagbalin na natangkan ti puso para ka ni tatang. Ika kumakapunasan ti amin na sa mamarikrik na. Para kada kayo. Kat para iti pamilya tayo. Kumusta tinapanan nyo kadagiti anak ta, Ricardo? Nakaragrag sakak, Minda. Iti kauna na gundaway, manipot simbang putak diti pagilyan tayo. Nakakuyog ko dagiti anak ta. Naragrag sakpay ko ma, no kadwada ka.
Apay nga minadi ka si Murot. Imbagak matan kan kalakay. Gundaway yung nga agama day chay. Kaya't ko nga ipaaykan ka ti amin akan ito. Tapno makabanding mo dagiti anak ta. Minda, Pinanunot ko nga min, no si Murot akada kayo. Ang mga numaibawing kanyak ti atensyon da. Kasano nga rod amasulit siya ti agbabanding, no siyak tulatan ti ayan ti atensyon da. talaga nagsaya at ka, Minda. Awanan ti makunakpaykan ka. Ricardo, jak inlibakkan ka ang nagsakit mat tinakam ko. Gapo iti naunday a panahon akaawan mo iti danami. Ngamjak itulok nga awan ti maramida. Tapno maurnos ti pamilya tayo. Minda, Katagyaman akmet, tanay ka gumaam ti nagpaspasensya. Na ikagumaam nga inawat ti sabali at rato kan kadagiti anak ta, sipod si mangpet ka. Nang runa ti inauna nga anak ta. Ni Jake, apay kumadyak makaanos. No naanusak tinayadayo kada kayo itinaunday a panawan. Apay kit dinadyak maanusan ti mga iayo kada kayo. No awan tinaaramidak itadayo ak itidenayo. Jak itulok nga awan ti maaramidak ita, takaden na kayon, Minda. Sikan tinangibaga kanyak. Narugya akon nga ornusan ti agdama a sitwasyon tayo. Babaan iti panangaklon ko iti nagkurangak. Ita, narugyak moten akabanding dagiti anak ko. Iso nga itultuloy kon, aging ga iti mamimpinsanen a maornos ti amin. Ikarik na ita, Minda. kalpasan tinaunday a panawan akaawan ko iti dan na ti pamilyak. Kalpasan alinakam ko ti pannidir, ken nariknak tinalaos a sakit tinakam dagiti anak ko, nang runa ti inaunak. Ngam apaman a nairugi kon amaya sidag ti bagi kadakwada, diakon nagpalapad pay manang. Inaramid ko ti amin tapno maipariknak kadakwada, tinalaos sa panagbabawik, gapo iti kaawan ko iti danada iti naunday a panawan. Diak ilibak manang anarigatanak anangalukoy itirik na tinaunak. Ngam apaman anamin pinsan anayat nagnatipan nakaawat, nang runa tipan makawan na kanyak, isumatan tirugi tinasimpa, naragsak, kanapnuan pamatag alinangan mi asang kapamilya. Kolehyo idin dagiti anak ko manang, kat iti panagturbos da, siyak tinangimart sa kadakwada iti entablado. Awan ti pinalabas ko nga okasyon, aging ga iti panag-asawa, ken pannakiasawa da. At daak anang tarabay kadakwada. Itamanang inaman ti apumi ka ni Minda, upat ka ni Jake, ken dua ka ni Ella. Saan kami man nga agdadan na iti maymay sa abalay, kadaal daw ti Domingo nga adada iti pagtaangan mi nga agasawa, tapno maipapas mi ti mangiliw iti tunggal maysa. No nagkurang man ti presensyak idi kadagiti anak ko, sigsiguraduak akadagiti apo ko, adaak akanayon iti napapatag nga okasyon ti biagda. Kompletos rikados ti salaysay mo. Sipod panagawid mon manipod balasiw taaw, aging ka iti agdama a sitwasyon mo, na ilanad iti surat mo. Amom, saan ka mababalaw no di ka man nakaawid iti lasud tinaunday a panawan? Maawatak ngamin ti panggap mo. Iso na laeng, tadyak mat mababalaw ti pamilyam, anakarik na iti sakit tinakamkan ka. Ngam anya nga rod, talaga akas tapagayam ko. Nang runakat napasamak ti padas mo, kadagi di panawan asaan pa'y amoderno ti teknolohiya. No kadagito'y apanawan, nalabit asaan ang nagsakit tinakamdakan ka. Gaputaadan ti video call,
nga arig na adda kala iti asidag ti kasarsaritam, uray adda pay iti adayo a lugar. Tinapatag pagayam ko, nagbaligi ka anang ipaay iti napintas a masakbayan ti pamilyam. Kan nagbaligi ka anang ipanagnak, nagbabawyam ti kaawan mo iti danada, iti naunday a panawan. Kat para kan ka pagayam ko, kan para kadagiti adigi ti pagtaangan,